Kaphat chu chejam jingin kating. Tun Mejal lam ithangsap hung hen lang, chulai stage a chun kipa thilpeh nihung lahpeh leu chun ti chu ahin, finance nun pon chun choi in lang, silpeh peh u te, pon silpeh ding kanom jeh uva chu kasil ahi. Sa mu. Sab. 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 Mem sab mo. Kasei khe le mem sab le hung khe le pan te le. Hung hung. Photo kikap mi lai ve. Abana, Pathen, nayo. Ale. Tuni chu dindoh lou ding kati, ipi nan gon u ham, kei pension lou lai dinga, kei pon nei silpeh, kum ni kom nalai ding pon, hitia pon nei silpeh jong uva na jo lou diu e. Kum ni kom nalai ding, kakipah behseh jing, KCK ngailutna. Ahi chu, kingailut vetsah nen bolpeh chu, kakipah behseh jing. Kingailutna kiti hi tanglouva ikingailut jing diu, ti pa hi kei jong kathanopna pen ahin, ateng le. Tuni kaloipa lasah chu kangai a le, kei jong ga dinpi a ga sah ding katin. Kavailhah uve ati vang chu kanop lou hi. Tua teng asah phat kit ding. Vel som beh asah lou ahi a le, kivailhah lou hel ding hi. Aman eivailhah jongleu, keihon kavailhah hih lai uve. Ti pa hin na kigeldoh jing ding. Tia, hoilai um jongle chun, kangaicha jing uve tia. Lasa lampang hi kalhom jep uvin. Pu Seiminthang kaloipa hi. Phat khat khat le program kanei teng uva le, nei hung lhahpeh jing diu a. Kei kipa thu sei ding chu kahi deh pon tuni. Atum dia kipa thu sei toh koma, ama kaga tep kit ahin. Na hung lhah jing ding teng le, nang jaona hi. La isah jing diu, ta chu program kichai teng uva le, eini bou hi kit dan hin la sa ding. Nei vailhah jongle, keihon kavailhah lai, kavailhah hih lai uve ti pa hi. Kaga seidoh nom hen, committee hon kasei khel um ahile, nei ngaidam nang kiol ho tau te. Kakipah behseh e, kakipah. Thilpha ibol le thilpha a kilethuh chu aphan a, kakipah lam in KCK lamkai ho achung uva kipa thu kasei in, nangho jeh jal in Pathen kathangvah in ahi. Neija kipe ahipoi, sum le pai 15,000 chu pensioner koipu apot in apepon tin. Kapehna cheng khat cheng ni kaga seidoh nom jeh a kahung dindoh ahi. Amasapen tah in tuni tolhang cha hijongle, ama maicham bel thei a i um uva, Advent Christmas te ho mang thei a Pathen in damna eipeh jal uvin phat pha phat ho eimusah uva Pathen thangvah cheh utin. Pastor pa jong kipa aume. Tunin jong houin kakikai thei hijongle, chilanga Pathen thu in ikimangcha uvin sopi ijat ham khat jong pension khut le keng kimkei chan damsel in hung potdoh thei uvin. Pastor pa chung ahin pension hung potdoh ho cheng ahin, amaho jeh jal in jong Pathen ithangvah uvin ahi. Chuteng le kaloipa tahsa dammo jing laijin, KCK ten ichan gei ham khat in sum le pai jin nana ve uvin, ama jong akiphalam mama jingin, khatvei beh KCK mipite jouse an kinehsah le ti chu ana tup jing ahi. Ahinla ama aum talou jeh in sum le pai a deijat chu ana kitoh thei pon. Aman eidalha ta jongleu athusei khat chu kalunga um jing ahi jeh a chuchu kana pehdoh ahin, neival jeh le nei jeh a kipe ahipoi. Chuteng le KCK angailutna ho jong kana ana sei jing ta, ngaikhop lheh jong leu hen. 2001 a kona ARC ana kium kum 24 channa ahitan. Hiche quarter nunga KCK hall ana kisah, atahsa damlou jeh in, ahai theilou jeh in, hall ahin chondoh uvin, hiche lai ahin eitungdoh uvin. Hiche jong hi akah kah le, RP hon checking ahung bol teng ule, ichan gei khat a ana kihu a. Hitia chu pan ana kila ahi. Ipanna ho chu sei ding ahipoi, mo a thil umdan chu kaga sei thu ahi. Angailut dan le akhohsah dan thu kaga seidoh ahi. Chuteng le tuni a hung jao theilou, SL Thangboi Thadou kiti chu. Aloinu chu Chongloi kanaonu ahi. Ahung jao poi, ana hethem un lang sum le pai jong ana pe hih lai jin. Kei toh hung kitoh tang kati. Ijat ham khat kahin pehsah de, ken hung bol cha de. Chuteng le, tang kakol kol jing le adom pon, aloinu jong kakol in, Thaiboi ahung poi a Thangboi kati le he o. Katha se behseh jing e, tia kiphalam lheh jing in, nahethem uvin lang. Ipi le ama jong chu kiphatlamna anei khat toh hin tin hethem mai u hite. Tunin kei jong kakipah in, thilpha kibolna chunga thilpha neipeh u. Pathen in KCK chisanga hoijo phajo in pungbu jing tahen, damsot hen KCK. Chuteng le khat la seive kit ding khat kadei khat aum. Avel vel a kahung dindoh ding jong anom poi. Tuni lamkai kilhen diuva ahile, themkhat chingthei tah in. Eiho, atheng tah a sei a, Kuki chu hi soh kei uve. Ibon uve. Vaiphei, Gangte, Zou, Simte, tin kihal pol ute, lamkai lhen le chingthei tah in kilheng ute tia, Pakai mina kahin ti u ahi. Ajeh chu ikikhop khomnauva hin ivet le. Thakhat ihiuvin, Kuki chi ihiuvin ahinla, themkhat, an nanek hita, an neta, hoiche dimo, ti vel, ti hi, kihal pol ute ti chu, Pakai mina, mipite kahin temnau ahi, lheng ho jong chingthei tah in, kilheng utin, kipun khom ding, phatah in ngaito ute ti chu avel a temna kahin nei ahi, kasei khel, kasei val, deisah val jeh a, aum le, eingaidam un lang, kei phat chan chu tante kakipah e. Kakipah e, Pathen in KCK phatthei boh hen.